Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer tewriqt-agi beddemma ara d-yawin ɣef unejmuɛ beddemma neɣ l'Assemblée Générale Extraordinaire ASSPA JSK i d-yellan tameddit deg wass-agi n ssebt, 6 mayu 2023, akken t-id-annonsin, akken d-yeffeɣ, ur t-id-annonsin ara officiellement, mais yeffeɣ-d wawal belli ad tili l'Assemblée Générale Extraordinaire ass. Ulac d acu i d-yeffɣen menɣir azal qrib ssaɛa-yakini tura yessuli unejmuɛ-akini, iɛeggalen l'Assemblée Générale, les actionnaires, d acu kan i d-nnan di yiwet tteswira i d-tettwalim akka ar deffir-i, i d-tessufeɣ la page Facebook n la JSK, tenna-d belli fuken leqdic neɣ les travaux, nnan-d ad nuɣal ar wayakini, ar zdat, une petite ligne, d aya i d-wwin officiellement. Ulac d acu, donc, i d-yeffɣen s wudem unṣib, axaṭer lehdur tetteddu akka, akka, umbeɛd ad nuɣal imahat ɣur-s, mais pour le moment, d aya i d-uqmen. Ad d-nesɛeddi kan tteswira-yakini bac ad d-nwali anwa i d-yekkan akkit, ad nefhem globalement amek i tteddunt tlufa. Donc, i tteswira tamezwarut akini, nettwali wid i d-neɛqel akkagi, bien sûr, yella le DG Mobilis i d-tettwalim akka rrif n Yazid Yarican, u diɣenni nettwali Nassim Ben Abderrahman, yellan DG n la JSK i lɛehd n la direction n Crif Mellal. Donc, d wikini, nettwali Azwaw Racid ar deffir, llan wiyiḍ ccyux, ad d-nuɣal ɣur-sen, ɛla kulli ḥal. Dakini yettbin-d diɣenni Ayat Mulud, ar tama n Yarican, anwa nniḍen, anwa nniḍen ad nwali, la photo-agi nagrandi-tt-id, nettwali ccyux dakini, voilà, d wikini, donc d wikini akkit, tban-d akkit tteswira-nsen, ɛla kulli ḥal, la photo, amek ara s-nsemmi, la photo de famille en quelque sorte, d takini i d-tettwalim akkagi. Donc, d wiki nnejmaɛen s wudem unṣib ass-akini, wass n ssebt, d wikini les actionnaires, ɛla kulli ḥal, n la JSK. D acu kan, d acu ara d-nini, d akken nettwali-d di tteswira-yagi diɣenni yella Mass Cellul, Kana Racid diɣenni. Voilà, ikkan-d pratiquement akken ma llan les membres de, donc tella une majorité ici, leqdic n wass-akini, zemren ad sɛeddin, bien sûr, le quorum est atteint, en quelque sorte. Voilà. Donc, d acu ara d-nini, menɣir, bon, tella-d l'Assemblée Générale, tenna-d, donc, ulac d acu i d-nnan s wudem unṣib, d acu yettafqen, ma sbedden un conseil d'administration ajdid neɣ xaṭi, ad d-yeffeɣ wakini, ma ass yir tameddit ad d-yeffeɣ un communiqué, ad tafeḍ rédigent, umbeɛd il faut du temps bac ad t-id-tirin, u ad t-diffusin pour la presse, neɣ imahat ad d-inin dinna deg umkan, ur nerza ara tameddit-agi, nerza ṣṣbeḥ, nenwa ṣṣbeḥ-agi ara d-tili l'Assemblée Générale, nexdem-awen-id une vidéo le siège de la JSK dinna, mais ur nufi ara, nnan-d tameddit-agi ara d-tili. D ayen i d-yellan, azal tura waḥed qrib ssaɛa-yakini, ɣir 10, à peu près 50 minutes akini i d-teffeɣ tteswira-yakini, donc tfuk waḥed n 10 dqayeq uqbel, neɣ 4 ssaɛa. Donc ssaɛa-yaki i tfuk l'Assemblée Générale n la SSPA JSK. D acu kan ara d-nini, la SSPA normalement tennejmaɛ, iban-d akkagi tura belli Mobilis dayen tettiki di, attan di tlemmast. D'ailleurs, le DG n Mobilis yettbin-d dinna, atan di tlemmast complètement, Tteswira-yakini, akka i tt-id-tettwalim dakini. Donc, ad t-id-nessemɣer encore plus. Le DG Mobilis, i d-tettwalim akka dakini. Donc, c'est officiel, Mobilis tekcem ɣer ccarika neɣ ɣer tkebbanit n la SSPA JSK. Ulac d acu, wid yeqqaren akken filmen-d, et cetera akkit. Ha-t-an tura iban-d belli s wudem unṣib, Mobilis iban-d belli tekcem ɣer tkebbanit n la JSK. D acu nniḍen diɣen i nrumarkin wala la photo, les membres, ils sont pratiquement, akken qqaren, ils sont détendus, donc imi d-ttbinen akkin détendus, d lɛalama belli leqdic i xedmen, ayen i hedren ad yili ttafqen fell-as. Nettwali acḥal i d-yekkan dihina, sin, xemsa, 10 yid-sen, 10 sur 15 membres normalement, akka i d-nettwali dakini, 15 membres. Nettwali donc Cellul diɣenni, melmi i d-yekcem ar tkebbanit n la JSK. Bien sûr, ixuṣ yiwen, un membre, un actionnaire, xaṭer yekcem l'actionnaire akkin di la JSK, Crif Mellal, iɣab, teẓram acu ɣef iɣab, ɛla kulli ḥal. Imahat llan wid diɣenni i d-iceyyɛen, am netta, am wiyiḍ, imahat ceyyɛen-d akkagi les procurations. Donc, voilà d acu yezmer ad t-id-yini. Pour le moment, ur nezmir ara ad nkumunṭi kter n waya. Ffɣen-d kra n lehdur belli ttafqen ad ssalin un conseil d'administration, ɣef uqerruy-is ad yili yiwen yisem meɛruf, ɛla kulli ḥal. Llan wid i d-ixedmen les commentaires, nnan-ak ur d-uqiɛ ara, win yebɣan yeṭṭef-itt, ulac fell-as, mais llan wid i d-yewten s leqseḥ, nnan-ak akini ur t-neqbil ara nekni, kul yiwen, llant kra les pages, nnan-ak ad nbeddel akk, ad nettu akk JSK-yakini. Akka i tleḥḥu, kul yiwen amek yettwali tilufa. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini, nekni nettawi-d isallen, ad nkemmel ad d-nettawi isallen, ncallah ur tɣelli ara la JSK. Ncallah win yebɣan yeṭṭef-itt, ad tt-id-yessali, mulac ad iwexxer. Voilà, de toute façon, amezruy ur ireḥḥem ara yiwen ixedmen ayen n diri, ur t-ireḥḥem ara. Ilaq win ay ibedden ɣer terbaɛt n la JSK d lɛali, ad yexdem ayen lɛali i terbaɛt, mulac uwamara ad yerzu ɣur-s, ad yeṭṭef talemmast. Donc, d waki kan i nezmer ad t-id-nini dans l'immédiat. Ad nuɣal, bien sûr, tameddit akini, ad nerju ma yeffeɣ-d kra n ujdid, ad wen-t-id-nawi, bien sûr. Pour le moment, ulac, menɣir awal-ina i wen-id-nniɣ, un petit mot, fin des travaux de l'Assemblée Générale Extraordinaire, nous y reviendrons. Waḥed n 54 dqiqa akini i d-ssufɣen le petit message akini. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.